Салам алейкум. Добрый вечер. Всем приятного отдыха. Айарыса ашылар, сүл чешедеп айсыран. Чыкай алмым кырға чиып, не чигарю айтолман. Чыкай алмым кырға чиып, не чигарю айтолман. Мию сени изегемен, мию сени гостегемен. Мию, мию саған қарағаман, мин адамдан ақтарғаман мен. Айда ярып юзумен, мен тоймайман, мен тоймай. Ай бұл отқа яшыны, бетін көрмеге қоймай. Айда ярып юзумен, мен тоймайман, мен тоймай. Ай бұл отқа яшыны, бетін көрмеге қоймай. Айарыса таңладың, яшау елдашқа мені, айарыса таңладың. Мию, мию сені іздегемен, мию сені көздегемен мен. Мию, мию саған қарағаман, мин адамдан ақтарғаман мен. Айда ярып юзумен, мен тоймайман, мен тоймай. Ай бұлтқа яшыны, бетін көрмей. Спасибо.